Malɛ kɛ nhiam kä nath in ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ mɛ dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö ci kuäär SSOA cikɛ jek kɛ kuäär South Sudan People Defense Force ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ cäŋ kä 27 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Kä jɛn gua̱a̱th mi dee ji̱ thiec nɔ ji̱n nyuakä nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ bi lät in kɔn ban nöŋ kä thok nɛn ti nath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ jɛn cia tha̱a̱ny dɛ nɛn ɛn ɣöö ci kua̱r in kɔn tin ka̱p kɛ buɔ̱n kiɛ party SSOA cikɛ jek kɛ kuäär in di̱t ni jɛn rɛy wec kä South Sudan ni Salva Kiir Mayardit. Banɛ mɛn ci kɛn ɛ lat, banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛny dɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ jek kɛnɛ kua̱r in kɔn tin ka̱p kɛ muktäp SSOA. Kuäär ni Salva Kiir Mayardit cɛ lat ɣöö tɛth lɔcdɛ kɛ ɣöö ci buɔ̱n ɛmɛ kiɛ party ɛmɛ cɛ ben kä muktäpdɛ kɛ ɣöö bi kɛn ruacdan ɛn dee kɛn go̱r kɛ jɛ kɛ kui̱ mal kä mɛn go̱r kɛn ɣöö ba lat kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ kɛnɛ kui̱ kui̱ny gui̱ni. Cɛ lat ɣöö cikɛ mi gua̱c kɛn lat. Kɛn kua̱r SSOA ci kɛn lat ɛn ɣöö ca rɔ rialikä kä nhɔk kɛn ɣöö bi kui̱ny gui̱ni min ba lat kiɛ kɛ kui̱ny kua̱r min ba lat. Ba yik lat ɛ gɔaa kɛ jɛn ruɔ̱n 2024 ɛmɛ kä pay wɛr ɣän bee. Lat kɛn ɛn ɣöö tɛth lɔcdiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kumɛ South Sudan cɛ ŋuɔ̱t cɛ kɛ yath piny kɛ ɣöö ba mal i̱dan ca lat ni kɛ ruɔ̱n 2018 ɛn ɣöö ba jɛ lath guäthdɛ. Ce̱tkɛ ɣöö mëë ca tha̱a̱ny kɛ gua̱a̱th i̱dan ca lat ɣöö ba kua̱r ba kɛ kuany, kä bi ram kuäär ɛ nhɔkɛ kiɛ kuäär lɔaacdɛ bɛ jɛ kuany rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn lat ɣöö tɛth lo̱ckiɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛndan lɛ rɔɔdɛ, ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Ɛn kuäär in kä buɔ̱n SSOA ni Honorable Josephine Joseph Lagu cɛ lat ɣöö ɛn mɛn ci kumɛ South Sudan ɛ mat piny kɛ ɣöö ba kua̱r ba kɛ kuany, ɛ jɛn mɛn gɔaa ni jɛn kɛ ɣöö bi ram ɛ kuäär lɔaacdɛ bɛ jɛ kuany cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Ɛn Honorable Josephine Cɔɔlɛ Kua̱r Buna ruecɛ kumɛ kä kiɛ party ni diaal tin kɔn in tin ruac kɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ tin kɔn tin ba kua̱rkiɛn ba kɛ kuany kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n 2024, kɛ pay wä rɛw ɛn ɣöö dee kɛ ruac ɛ gɔaa kɛ wä nath kä kui̱ny gui̱ni kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kui̱ny gui̱ni dee jɛ lat kɛ jɛ kɛ mal ɛ thilɛ riɛk mi dee lɛ tuɔɔk. Cɛ lat ɛ ɣöö dee kɔn cu guɔ̱ɔ̱rni ŋuɔ̱t tëë kɔn dee ca yan piny kɛ kui̱ malkä kɛ ruɔ̱n 2018. Nɔmɔ cɛ jɛ lat kɛ kui̱ malkä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee tuɔɔk rɛy wecä kä South Sudan. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cup guäthni tin go̱o̱r kɔn kɛ ɛ dee kɛ wä thi̱n. Banɛ nyɔk jɛ kä lɛr in kɔ̱kiɛn tin kɔn tin banɛ wä thi̱n. Bia tekɛ mal.